Polpette. Peli cig neu meatballs. Rhywbeth sydd yn cyffredin iawn yn yr Eidal. Ac os ydw i'n gofyd fy ffrindiau yn yr Eidal, mwy na thebyg bydden nhw'n dweud mai ryseit nonna nhw neu ryseit o ddinas nhw yw'r un gorau. Ond bydden nhw'n anghywir achos dyma'r ryseit gorau. Boom. Ni'n mynd i dechrau gyda saws tomato ac mae gen i moron. Un moron achos mae'n mawr, 2 os maen nhw bach ac wynwn sy'n gwyn. Chopio hyn i fyny, just rough chop ni eisiau achos ni'n mynd i blendo fe yn hwyrach ymlaen. Here comes the waterworks. Mae pobl yn dweud y cyfrinach i peidio crio yw cael cyllell super sharp. Ond mi dal yn crio. Mae gen i sosban mawr. Ni angen i fod mawr achos mae'r polpette, mae'r meatballs mynd i fewn i'r saws yn hwyrach ymlaen. Olew, a jyst cael lliw ar ein llysiau. Dyna sŵn hyfryd. Mae'n iawn i ni llosgi nhw tipyn bach. A fwy o lliw, a fwy o glas. Tro'r pres i lawr, ychwanegu cwpl o cloves galleg ac ein perlyst shiny. A mae'n edrych fel llawer o thyme, ond dydy e ddim. Beth ydy thyme yn Gymraeg? Amser. Jyst tro'r perlysiau, tipyn bach o mixy. A aros nes fod yr arogl yn dod allan. Cuben stoc cigeidion, a ni'n jyst mynd i llenwi hyn gyda dŵr berw. Mae'r arogl y stoc yn jyst yn atgoffa fi eisiau gymaint o mynd i'r pêl-droed gyda Kevin, gyda fy dad yn hyfraith. A ni pob amser yn cael bofril a pei. Dim byd yn well ar dydd oer. Lovely jubbly, past tomato. Ac i mewn gyda ein pesto coch, passata. Peidiwch wastraffu hyn, llenwi hyn lan, hanner ffordd, tipyn bach o ddŵr, sneaky tip, cael weddill allan. Rwy wastad yn teimlo tipyn bach yn eog troi sugar i mewn. Ond mae yna loads o'r saws ac mae jyst yn tynnu allan y blas acidic o'r tomato, o'r passata. Ac hefyd mae'r polpette yn moethus, mae angen saws tipyn bach yn melys. Mae hyn jyst wedi berwi a ni'n mynd i troi e lawr yn isel am 35-40 munud a wedyn bitio fe fyny. So nawr ni'n mynd i wneud ein polpette. I ddechrau, ni'n mynd i cymysgu ein brwsion bara gyda ein llaeth. Mae hyn mynd i socian am cwpl o munudau. A dyma yw y cyfrinach i polpette meatballs meddal sydd jyst yn toddi yn eich ce chi. Gadw fe socian ac yn y cyfamser, ni'n mynd i chopio fyny ein perlysiau ni. Parsley a basil. Nawr mae yn bwysig i torri hyn lan yn bach achos ni ddim eisiau dawnau mawr yn ein meatballs. Lovely. Rhoi nhw ar ben ei gilydd mewn stack a just rolio nhw i fyny. Ni'n neud yn haws i siopio. Ni'n mynd i rhoi y grill arno yn uchel. Gyda'n cig ni, cymysgedd yma o selsig a mint cigeidion, perlysiau ni. Mewn gyda wy. Mae wy yn helpu i baindio fe gyda'n gilydd. Caws parmesan a hanner pupur. Mynd i gorffen hyn gyda garlleg. Squidgy. Gyd o'r perlysiau wedi cymysgu mewn. Lovely jubbly. Os ydych chi eisiau testio hyn allan, fel bod chi'n gwybod bod y seasoning a popeth yn perffaith, gallech chi cymryd dawn allan nawr a coginio fe, blasu fe i weld os mae yna digon o halen, ac mae lan i chi os ti eisiau ychwanegu mwy o perlysiau neu mwy o garllau.
ond rwy'n neud hyn mor aml rwy'n hapus gyda'r mesuriadau. Tipyn bach yn mwy na pêl golf. Nawr mae'r cymysgedd yma yn gwneud loads o polpette. Rwy'n ni tynnu allan ein perlysiau ni, a nawr mae'r moron a'r wynwntyn yn meddal, yn ei blitio i fyny. Llysiau wedi rhyddhau ei milustrwydd, mae'n trwchus ac mae'n hyfryd. Mewn gyda ein polpette. Snuggle nhw mewn i'r saws. Snuggle, snuggle. Edrych ar y lliw ar y saws. Mae'n ffantastig. Ac ni'n mynd i coginio hyn am 35-40 munud ar gwres isel, a dyna ni. Mae pawb yn y teulu yn hoffi polpette. Brawd yng nghyfraith fi, Raff, yw'r ffan mwyaf, so mae e'n dod am ginio. Beth yw stori amdano polpette? Mae'n mynd nôl i pan o'n i'n gweini byrgyr mewn bwyty yn Caerffili. Y polpette oedd y peth roedd neb yn dewis ar y bwydlen. O'n i wastad yn mynd i tŷ Aaron, ni'n jyst yn rhannu fe a bit o fe gyda'n gilydd. A nawr mae'n doniol achos wedi wneud ryseit fy hun.